de los Sprunkis otra vez. ¿Qué? Otra vez va. Un momento. Hola, hoy voy a hacer los sonidos de los Sprunkis otra vez. Un momento. ¿Va a hacer los sonidos? ¿Él mismo va a hacer los sonidos? En vez... Horrible. ¿Es una batería o un platillo? ¿Es una batería o un platillo? Santi, parece que ya tienes cosas raras en tu video. Clucker. ¿Qué estás utilizando? No, mejor por dos. ¿No tiene maracas? Sí, ahí dice suena como un teléfono. Eso no lo copié yo. Eso lo copió Santi. Santi, me gusta. ¿Esos son bogones? Yo no estoy entendiendo nada. Ahora utiliza una trompeta premium. Sí o no, este sonido da más miedo que el original. No, es una canción. Bueno, está mejor que el mío. ¡Qué aburrido! ¿Utiliza un xilófono? ¿Qué está utilizando? Que por cierto, Sky no es mujer. Es es hombre, o sea, es un joven. No una joven, ¿ok? No, una joven, ¿ok? Mr. Sun. Hacer tantos videos, es que necesito llegar a 1 millón. Ya va, quiero hacer algo. Cinco minutos después. With my name is Ya me dejo de boberías con este video. Eso parece como el instrumento que utilizan los alemanes. ¡Qué fea! Le quedó a la niña que está en el cartel. Quería ser más original. Con...
eso no se escucha. Encontré este sonido que me parece mejor que el original. También lo puse porque no encontré un sonido más similar al original. ¡Qué texto tan largo! Uy, esto me da ganas de bailar. Sé que no pueden ver mi baile porque no grabo en la vida real, sino en mi teléfono. XD. ¡Un momento! ¿Se puede silbar? ¿Tú no sabes silbar? Bueno, yo no sé silbar porque no sé cómo acomodar el ajuste. Así que bueno, si saben silbar, pon en los comentarios si saben. Más bien está utilizando como una flauta. Se oye igual. Eso me recuerda como... X, no sé. A ver. ¿Qué? ¡Qué error! ¡Qué error! ¡Qué error! ¡Qué error! Bueno, me toca decirlo. Hello, would you like to have some fun? Hurrah, stay no keep on. Casi hurrah, good friends in this fun time. Ese fui yo, no fue Santi. El de cuesta hablar, solo grabé ladridos de perro. Está peor que mi video pasado. No como cubeta, hace el sonido de Wenda Horror XD. ¿Pero no se escuchó? A ver, ¿por qué no se escuchó? No sé cómo cubetas hace el sonido de Wenda Horror XD. Ni se escuchó. ¿Te cuesta utilizar Los Ángeles para Pinky? O sea, un sonido que simule a Los Ángeles que hace como sonido de ángel que hace Pinky. Comenten si ustedes son católicos y aman a Dios. ¡Ay, genial! Bueno, esa es la fase. ¡Momento! ¿Y silbó? Me encanta el sonido. 2 puntos D. 2 puntos D. La. No, yo esta vez yo hago este. Un momento, ¿qué hice? A ver, aquí dice. Aquí usé un efecto de reversa en sonido. ¿Qué decía anteriormente? Sino sin saber cómo hacer el sonido de Black en la fase normal. Así. No sé cómo hacerlo tampoco. Aquí. Sigo sin saber cómo hacer el sonido de Black. En el último, pues simplemente
activa la fase terrorífica y escucha cómo se hace el sonido de Black y utiliza un objeto para interpretarlo. Bueno, Santi, espero que entiendas. Es todo por el video. Chao, miau.